Nú, þá skulum við aðeins byrja á því að kynna C++. Þetta er sem sagt kaflinn 1.3 í kennslubókinni, Introduction to C++. Og það fyrsta sem að við viljum ræða hérna er hvaðan kemur C++? Já, það er, má segja, forverð þess er forritunarmál sem að heitir C. Og það var hannað, kom fram í kringum á 7. áratugnum. Og C var þróað frá öðru máli sem hét B og B var þróað frá öðru máli sem hét BCPL. Þannig að þið sjáu að það eru ýmiss konar forverar þessa C++ máls. Nú, hvað stendur plús-plús fyrir? Já, plús-plús er reyndar ákveðin virki, hefur ákveðina virkni eins og við komum til með að sjá með setna í C++. Þetta er svo kallar increment virki, það er að segja hækkar, þetta hækkar eitthvað gildi. Og þá er það notað hér svona sem, þetta er kannski leikur á orðum að einhver leiti, leikur á hugtökum. C++ þýðir þá að við erum að hækka forritunarmálið C, þannig að við komumst á hærra level. Og athugið að C forritunarmálið hefur enga hlutbundna eiginleika, en C++ bætir hlutbundna eiginleikunum við C og þess vegna má líta á að þetta sé svona einhver viðbót við forritunarmálið C og þaðan kemur nafnið þetta C++, einhver viðbót. Nú, C-málið sjálft var svo þróað af manni sem heitir Dennis Ritchie hjá AT&T, Bell Labs í 1970s. Og var mikið notað til þess að þróa kerfi í Unix og reyndar að þróa Unix stýrikerfi sjálft. Og síðan hafði þetta mörg forrit verið skrifuð í C. C++ var síðan þróa af honum Bjarni Stróstrup sem er Dani hjá AT&T á 9. áratugnum. Og það svona var eiginlega þróa til þess að mæta ákveðnum vandamálum eða já, hlutum sem ekki var hægt að framkvæma á þægilega máta í C. Og það er á meðal einmitt þessi hlutbundna forritun sem ekki var til í forritunarmálum C. Og C er raunverulega ekkit annað en hlutmengi C++. Það er sem sagt hægt að forrita C-kóða í C++ forritunarmálinu vegna að C er ekkit annað en hlutmengi af C++. Nú, ef við skoðum hérna svona dæmi um lítið C++ forrit, einfalt lítið C++ forrit, þá byrjar það svona. Við erum hérna með svona millimerki eða hasmerki kallað include IOstream using namespace std, int main og return 0. Og ef við kannski skoðum það, já, við skulum fara aðeins reynda tilbaka, þá sjáum við hér að þetta int main hérna, það skilgreinir svo kallað aðalfall í forritinu. Og í sérhvert C++ forrit inniheldur eitthvað svona aðalfall. Þetta er sérstaklega main fallið. Við erum reyndar eftir að tala um föll seinna meir. En það er ágætt á þessum tímapunkti átt að sjá því að sérhvert C++ forrit þarf á main fallið að halda. Þannig að þið komið til og með alltaf í hverju einasta C++ forriti eða þess vegna C forriti, þá komið til með að sjá eitthvað main fall. Þessu tiltekna tilviki þá gerir þetta fall ekki neitt. Það skilar hérna bara núlli. Það stendur hérna return 0. Þetta hérna 0 er þá verið að skila hérna heiltölu. Það verið að skila heiltölu með því að segja return 0 og það passar við skilgreininguna á þessu falli hérna. Hérna stendur int main. Það er verið að segja til hvers konar tægi þetta meinfall skilar. Það skilar integer eða heiltölu og það passar í þessari return setningu. Return 0 skilar bara heiltölunni 0. Hér uppi er síðan að vera inklútar ákveðna hluti sem eru skilgreindir í forritunarsafni sem heitir IOstream.
sem eru reyndar ekkert notaðir hérna í þessu meinfalli. Og hér verið að nota svo kallega nafna svið sem heitir STT, en við tölum aðeins meira um það setna. Þannig að þetta er mjög einfalt C++ forrit sem að gerir ekki neitt. Nú, við gætum hér búið okkur til, fyrst við erum með kóðblokks hérna opið, búið okkur til hérna tóma skrá. Og sett þetta inn hérna. Include, eða skrifa þetta inn, iostream, using name space std. Þetta er skilgreiningin á aðalfallin okkar sem verður alltaf að vera fyrir hendi í C++ forriti. Skrifum, skilum hérna núlið tilbaka. Nú er hérna ég búin að skrifa einhvern forritskóða sem er C++ forritskóði. Ég ætla að vista þessa skrá hérna. Save file. Ég ætla að eiga hana hér í forritun í ákveðnu möppu hér. Það kalla hana bara simple CPP. CPP er eftirnafnið á C++ skrám. Nú ætla ég að vista hana semst í munið í secondary storage, semst á harðadiskinum. Vist hana hér og nú er spurningin, get ég kert þessa skrá, þetta forrit? Já, til þess að keyra það þarf ég að þýða muniði fyrst. Þýða er eitthvað, til þess að það er það ferlið sem, það sem ég breyti þessu C++ frumkóða, eða sourcekóða, yfir á vélamál. Hérna get ég ítt á build og þá sjáum við hérna fyrir neðan, compiling, þessi tiltekna skrá og linking muniði þarna var tengiforriti sem fór á stað og sem var býð til executable skrána, það er að segja keyrsluskrána og ég fekk 0 errors, 0 errors, 0 warnings. Þannig að það þýði það að nú get ég keyrt þetta og hvað kemur hér? Process returned 0, execution time 0,191 sekunda, press any key to continue. Þannig að ég fekk ekki enga niðurstöðu. Ég fekk ekki, ég sjálfur sér hafa ekki skrifað neitt á skjáin hérna sem er eitthvað svona úttak sem maður á kannski von á í sérhverju forriti. En það er ekki skrítið, það er vegna þess að þetta forrit gerir ekki neitt. Aðal forritið, aðal fallið hérna, gerir ekkit annað það en að skila núlli. Það er eina sem það gerir. Nú, hér var hins vegar forrit okkar sem við sáum í og höfum unnið með áður, display 1.8. Þetta gerir nú taldið mikið meira, heldur en þetta einfalda forrit okkar áðan. Þetta inkludar iostream. Þessi setning, include iostream, er nauðsleg til þess að við getum notið þessa strauma svo kvöldlegu sem heita cout og cin. Hér sjáum við aftur þetta mainfall sem er, eins og ég hef sagt áður, sem að þarf að hafa í sérhverju C++ forriti. Hérna byrja slaufusvíi sem opnast hérna til vinstri og lokast hérna til hægri. Þetta er svo kvöldu blokk, þetta er byrjun á blokk og endar á blokk. Þetta segir þá tilum að main forriti byrjar hér og endar hér. Þær setningar sem að fylgja á eftir eru þá setningar eða skipanir sem að eru inni í þessu main forriti eða main falli. Og fyrsta setningin hér, hún skilgreinir ákveðna breytur hérna. Number of pots, piece per pot og total piece, þetta eru þrjú nöfn sem að öll er af tæginu integer hérna. Þetta er leiðin til þess að skilgreina ákveðna breytur sem eiga að geta geymt á gildi af ákveðnu tægi. Í þessu tilviki er verið að geyma gildi af tæginu integer. Hérna er síðan verið að nota cout, strauminn, sem gerur okkur kleift að skrifa eitthvað út á skjáin. Cout er tengdur við skjáin. Þessi straumur er tengdur við skjáin og þá skrifast hérna press return eftir entering a number og það er notuð hérna þessi ritháttur minnen hérna. Þegar við erum að lesa skjánum þá notar annar straumur sem heitir sé inn og þá eru pílutnar í hináttina, það er stærrin hérna. Það sem þetta þýðir þá er það að við látum notandan sláin einhverja tölu og gildi þeirra
tölu fer inn í þessa breytu sem myndir number of pods. Nú sambarlegt erum við að gera hérna fyrir piece per pod og svo margföldum við þetta tvennt saman hérna. Number of pods sinum piece per pod er sett inn í breytuna total piece. Og síðan skrifast einhverjar upplýsingar hér á skjáin sem úttak. Þannig að þegar við vorum hérna með þetta 0.0.8 og keyrðum og þýttum það og keyrðum, þá fengum við einmitt hér press return after ending a number, enter the number of pods. Og þetta verður búin að gera nokkuð sinnum, ég ætla að slá inn hérna 6, ég ætla að slá inn hérna 2 og þá fæ ég if you have 6 piece pods and 2 pieces in each pod, then you have 12 pieces in all the pods. Þannig hérna ég með eitthvað forrit sem raunverulega gerir eitthvað. Forriti bað inntak frá notandanum og skrifaði eitthvað úttak á skjáin. Nú, við erum vorum aðeins búin að fá skýringu á því hvað þessi setning hérna gerði. Þetta er svo kallu variable declaration, þar að segja það er verið að lýsa yfir þetta er svo kallu yfirlýsing á breytum. Variable er breyta. Og þetta skilgreinir þá identifierar þrjú nöfn. En nöfn á þremur breytum. Það er number of pods, það er piece per pod og það er total piece. Og int þýðir einmitt að þessar breytur standa fyrir integertölur. Það sem integertölur eru heiltölur. Þannig að þessar þrjár breytur, number of pods, piece per pod og total piece eru allt integertölur. Og ástæðan fyrir því að við þurfum að lýsa þeim svona yfir er svo að í forritun okkar þá erum við að nota þessa breytur hérna. Hérna til dæmis vera að nota number of pods. Allstað hérna það sem að kemur litað. Piece per pod er nota á stöðum. C++ leifur okkur ekki að nota einhverja breytur sem hafa ekki verið skilgreindar sem hafa ekki verið lýst yfir áður. Við gætum til dæmis til að sýna ykkur það ef ég set athugasemd á þetta nú sjáu þið að hér er ég búin að setja komment eins og heitir eða athugasemd á þessa línu það þýðir það að hún er ekki virk lengur ef ég núna vista þetta og þýði þá fæ ég einmitt villu núna hérna stendur fyrir neðan error number of pods was not declared in this scope það er að segja hér er verið að vísa í number of pods en það er ekki búið að lýsa þeim yfir lýsa þessari breyti yfir þessna fáum við villu þessna þurfum við að gera þessar yfirlýsingar eða variable declaration nú við sáum nokkra setningar eða skipanir í þessu forriti það var til dæmis þessi setning cout press return after ending a number cout eða cout eins og það á enskunni þetta er notaðið einmitt til þess að skrifa úttak á skjáin minnen er raunverulega nota til að taka þann streng sem að kemur hérna eftir strengurinn opnast hérna með gæsalöppum og lokast hér og við tökum þennan streng og sendum hann inn á ströminn sé át það er ágætt að hugsa það þannig að sé át sé ekkit annað en nafn sem að standi fyrir skjáin og þetta hér minnen það er ágætt að hugsa það þannig að það bendi á þann stað sem að gögnin lenda á gögnin hérna sem er þessi strengur hérna þessi setning hér fyrir aftan hún lendir á skjánum þar að segja hún fer hérðan frá hægri til vinstri það er ágætt að hugsa það þannig það er hérna skrítið tákn hérna fyrir aftan sem er slash n þetta þýðir að það verður nýs lína sett út á skjáin Þannig að þegar skrifast út ef við keyrum þetta aftur þá kom hérna press return eftir entering a number þá kom út ný lína hérna strax á eftir þannig að næsta það sem skrifast út kemur í nýri línu það kemur ekki strax hérna á eftir hérna uppi heldur kemur í nýri línu Nú, höldum áfram Svo kom önnur setning þarna sé inn og nú er pílan til hægri number of pods og sé inn það er þá að nota fyrir inntak sem kemur frá lyklaborðinu
Og við getum sagt að við séum að, að þessi virki, hérna stærri stærriðin, hann drægi út gögn frá lyklaborðinu. Þannig að gögnin fara frá lyklaborðinu inn í þessa breytu hérna. Þannig að núna bendir það í þessa til hægri, frá lyklaborðinu inn í breytuna. Ef við berum þetta saman við þarna áðan, þá vorum við að skrifa út einhver texta, textin hérna, sem fer inn á skjáin. Núna erum við að fara af skjánum inn í breytuna. Og við getum raunverulega til að einfalda málið bara að hugsað okkur það að sé inn, sé nafnið fyrir lyklaborðið. Þetta straumur, en við erum eftir að tala strauma seinna mál, seinna meir. Þetta straumur sem fer, sem að stendur fyrir lyklaborðið. Nú, svo kemur þessi setning hann að total piece er sama sem number of pots sinum piece per pot og þetta er einhver setning sem framkæmir einhver útreikninga. Stjarna er nota fyrir margföldun og sama sem er það sem heitir gildisveiting, sama sem er gildisveitingarvirki sem veldur því að breytan sem er hérna vinstra megin sem heitir total piece hún fær gildið sem er niðurstaðan af því að margfalda saman number of pots og piece per pot. Þannig að þegar ég sem notandi slæ inn töluna 6 fyrir number of pots og töluna 3 fyrir piece per pot þá margfalda saman 6 sinu 3 sem er 18 og breytan total piece fær það gildi. Þannig að þetta svo kallu gildisveitingasetning. Við erum með breytan sem á breytuna vinstra megin sem á að taka við niðurstöðunni og það sem hægra megin við gildisveitingarvirkjan það sem að verið að reikna út. Þetta svo kallu segð sem hérna hægra megin og í þessu tilviki verið að margfalda eitthvað saman. Nú, síðan erum við líka með þessa setningu sé out number of pots, sé out minnen number of pots og það sendir þá gildið á þessari breytu number of pots yfir í sé out. Ef við förum aðeins yfir þetta hér, þá sáum við, vorum við að fjalla þessa margföldunarsetningu, gildisveitingasetningu hér. Og síðan skrifast hérna á skjáin, if you have, þetta texti sem að skrifast yfir í strauminn sé out. Og hérna er verið að skrifa gildi þessara breytu, number of pots, út á sé out strauminn og sé out strauminn stendur fyrir skjáin og þess vegna skrifast þetta einmitt á skjáin. Sex, number of pots, three, piece in a pot og þá kemur if you have six pea pots. Það kemur hérðan, if you have number of pots. Hvað var number of pots? Það var sex. Það var það sem ég sló inn. Það kom hér. Sé inn var lyklaborðið og frá lyklaborðinu inn í breytuna. Það var talan sex. Frá lyklaborðinu inn í breytuna, það var talan 3. 6 sinnum 3 18 og síðan skrifast þessa upplýsingar if you have 6 pea pot and 3 peas in each pot. Hérna eru að peas per pot 3. You have total peas sem 18 in all the pots. Nú, þegar við erum að skrifa svona forrit, þá ágætt að hafa ákveðna reglur hvernig sniðið á forritinu lítur út, eða hvernig forritinu lítur út. Atriða sko þýðandir, honum í sjálfu sér alveg sama, hvers konar minnstur er í forritinu. Eru hérna, lítur forritið þannig út að notandinn er dregur til dæmis innlínur, hefur hann það svona, eða vill forritarinn hafa það svona. Það skiptir í sjálfu sér þýðan þannig einhver máli. Það sem er bara mikilvægt að maður sé þetta aldrei svona samkvæmi sjálfu sér, maður beitir svona konsistent reglum þegar maður að forrita. Maður með bíl hér eða ekki? Þetta til dæmis væri algjörlega löglegt forrit líka. Það er kannski bara ekki alveg jafn læsilegt. Það er kannski læsilegur að hafa það svona. Uh,
Og til dæmis ein spurningin hemmaðu slaufu söguna þannig að þessi á sér línu. Eins og í þessu forriti þá opnast hér slaufu sögu, hann á sér línu. Hann lokast hér, hann líka á sér línu. Þetta hér væri alveg jafn löglegt. Þetta kannski bara ekki alveg jafn læsilegt. Nú, við höfum talað þetta að það þarf að lýsa yfir breytum áður en að þær eru notaðar. Og það vill svo til að já, hér á að standa að vilja lýsa yfir frekarna skilgreina. Það vill svo til að maður lýsir yfir breytum í upphafi forrits. Það það sem maður gefur yfirleitt eins og sést hér. Hérna lýsum við yfir þessum breytum og á hvaða tagi þær eru. Þetta gert hérna í upphafi fallsins. Og í flestum tilvikum, í mörgum tilvikum, þá endur við setningar með semikomu. Við sjáum það hérna, hérna er yfirlýsing sem endar með semikomu. Hér erum við að skrifa eitthvað, lesa af lyklaborði, enda með semikomu hérna aftast. Hérna er gildisveitingasetning sem enda með semikomu. Nú, við erum búin að tala um þessar include setningar, það sem að einsku kallast include directive. Í þessu forrit okkar erum við að include iostream sem að segja þá þýðandanum hvar hann getur fundið upplýsingar ákveðna hluti sem við erum að nota í forritinu. Og iostream hérna er einmitt library eða forritunasafn sem að inniheldur skilgreiningar á þessum straumum sé inn og sé out. Þannig að í þessu forrit okkar hér, þá getum við nota sé out og sé inn vegna þess að við erum með þessa include setningu hérna. Við erum að inkludera forritunarsafnið iostream sem að skilgreinir þessa strauma sé out og sé inn. Nú, þetta hér í upphafi using namespace std, það segir þýðandanum að nota nöfnin í iostream á svona standard máta. Við ætlum ekki að fara neitt dýpra út í þetta núna á þessum tímapunkti hvað þetta þýðir nákvæmlega, en við erum eftir að sjá að í nær öllum okkar forritum hérna í þessu námskeiði þá notum við þessa setningu using namespace og hún kemur á eftir include directive using namespace std. Og þetta höfum við talað að byrja mainfallið með því að opna slaufusvegan og loka slaufusveganum í lokin og svo erum við með return setningu sem að skilar einhverju gildi tilbaka og í þessu tilviki erum við að skila nulli sem er heiltala. Nú, þarna erum við sem búin að fara yfir svona virknina í þessu fyrsta C++ forrit okkar. Við skrifum svona C++ kóða í einhverjum textaritli. Í þessu tilviki er ég að nota ritilin sem er innbyggður í CodeBlocks en við gætum þess að vera að skrifa þetta í einhverju allt öðru. Við getum skrifað þetta í Notepad eða TextPad eða Word eða einhverju, en það skiptir ekki öllu máli. Þýðandinn í kerfinu, hann þýðir að breytir þessum frumkóða okkar, þessum source kóða yfir í vélamálskóða, object code, og tengirinn okkar, hann kombinerar object kóðan, bæði þann sem við skrifum og þann sem kemur úr forritunarsöfnum eins og iostream, yfir í keisluskrá sem við getum þá keirt. Og það var þessi skrámunni 0108.exe sem verður til þegar við þýðum þessa skrá. Þá fer compilerin eða þýðendina stað og tengirinn eða linkarinn líka og til verður executable skrá. Þannig að til þess að keyra forrit þá náum við einhvern kóða, gæti þess að verið í display 1.10. Skulum gera það. Sækjum hérna forritskóða. Við þurfum til þess að geta keyrt hann þá þurfum við að þýðan. Við ítum hérna á build, svo ítum við á run, að því gefnu að við fengum enga villur. Ef við fáum villur, segjum til dæmis að við gleymum að segja hvert er tægið á
mainforritun okkar og ítum á build. Já, ég verið að save þetta hérna fyrst. Skulum loka þessum hérna. Nú, þetta var nú greinilega leyfilegt að int hér er virðist vera sjálfgefi gildi. Hvað ef við gleymum sé át hérna? Höfum ekkert hérna á undan pílónum. Þá segir hún hér error expected primary expression before minnen token. Segir okkur það að það bjóst við að sjá okkur hérna á undan. Þannig að ég set sé át inn aftur, segir build og þá allt í fína. Og það fyrst að ég fekk enga villu núna, þá get ég mitt kert þetta. Og þá fæ ég á skjáin testing 1, 2, 3. Akkur kemur það sem úttak úr forritinu? Ég það er vegna þess að það verið að senda þennan strengjana út á strauminn cout og strauminn cout stendur fyrir skjáin. Og þá látum við þetta duga sem er svona fyrstu kynni af og yfirferð á einstökum hlutum í C++ forriti.